Tuzan kim lai a lungdam huai bel thu. Belen khua sung bawng an nekna kuang sung hong gum ding Khazih Jesu nau nge. Minthang hen, mi tung nopna om hen. A nga ziahziah vo le. Lawm aw tu, lawm aw tunin nang sung. Na u bang a le. Lawm aw nang sung tunin. Na, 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 na. Zu kua le. Judah sia ka zu in 30 tawh zuak ci. Sawm Cing in ah Manlian, Manlian, Manlian ei amah i ciangah amah pen hiah numei Yi Mui maw. A lu fa ngah lian ei maw, Sawm Cing hi na ngah ding hi. Hi Yi Mui na kinu illa na namtui viauviau le. Ina Christmas letsong zong hi pah ei maw. Lungdam lua ei le. Hi na la pah, hi ong la pah o maw, ina tuni bel kei. 12 vai nei ci leng maw. Okay. Ina, nong pai ding leng gen o, ken ka vak ding le zong ka mailbox ah na koih ni ngei maw. Ya, Sawm Cing in a ngah ei, Topa Jesu pen mate, Judah sia ka zo ina sum 30 tawh zuak hi. Tua hi man ina mate, leitungah pen sum pen thupi cih taka thupi. Tua ciang sum pen pek khat hi thupi lo ci lo ding. Pia khat hi ci thupi lo a koih lo ding. Pia tampi ong om tak ciang ina tua i sum neih zahte. Pia tampi ong kikhol ciang 10 ong tung thei. Pia tang tampi ong kikhol ciang 100, 1000 te, teng khat teng 10 then ong tung thei. Tua hi man ina sum pen Lai Siangtho lai paket zong na nak thupi lo mahmah maw. Tua hi man ina bang ci leng, dawimangpa in zong tua hang ina i unau sungah i buai theihna, i pawlpi sungah zong tua hang ina sum mah tawh ong kitawngsak. A kingai lote zong sum mah tawh kingai thei. A kingai laite zong sum hang mah ina kitelkhial ina kikhen. Mate, tua hi man ina Judah sia ka zo in zong Topa Jesu 30 tawh na zuak mawk hi. Hi i et tak ciang na sum pen nak thupi lua. Sum panin ki-itna piang, sum panin a kikhenna piang, sum panin a kilemna piang. Tua hi man ina sum zat a zang siam ding ina, sum a zat siam ding ina, mimal Topan thupha hong pia hen. Khangluite in sum unau, sum pata om lo ci. Tua hi ciang na sum pen ong kimawk piak ahi kei le, na leitawite ahi le loh ngiat o. Ciang tua ni ong loh ni ngei na ci a le zong loh o. Tua ciang na loh zo kei ding a le zong tua ni ma na buaina gen o. Mate, i kigen lohna, i ki-awlmawh lohna na maw, kisimmawhna tua zong kibang e maw ina. Ka lawm hi lel ei ci kei o, ka u hi lel ci kei o, na leitawite, na leitawi, tun zong kum bei ding hi ta. Mate, i leitawite zong sum na pia vo, kei bel kuaman ka sum ong bak kei ei maw, kei sum si kei lo. Ahi hang sum pen thupi lua. Hi a thupi mahmahte pana zong Satan in na sem se e maw. Tua hi ciang ina, tuni, mate, i kidot ahi, Topa Jesu pen kua ina, zuak a bangzah tawh zuak hiam i cih pen hiah, mate, Sawm Cing ina, Manlian mate, Judah sia ka zo ina 30 tawh zuak hi ci ahi man ina, aman hiah numei Yi Mui USA te bawl a gim hoih mahmah, Forever a lo fa ong ngah hi. Christmas letsong hi le, ding ding ding. Okay. Tua, dotna nihna dong ni maw.